Assalamu aleykum, yo jama julɓe, hannde haray ɗen ka émission Actu Comédie. Haray hannde kadi ko min hewtuɗo waɗangol on présentation fii artisiiɓe men ɓen no ɓe wa'i non. Haray naa ka ruɗɗingol haala, maytindiɗen e makko. Assalamu aleykum, min ko Amadou Doumbouya, woɓɓe noddira lan Ama Champion, woɓɓe kadi wi'a Buuba, woɓɓe kadi wi'a Kadise. Min miɗo jombuno, kono parce que, bon, nii nii mi jomba ko min tun woni, ko woni miɗo mari ɓiɗɗo jiwun. Donc, pour le moment, ma femme m'a quitté. Parce que si woni goɗɗum alaa, donc, mais kadi, je dois bientôt me remarier, inchallah. No mi ardi non ka cinéma, ko histoire njano. D'abord, je vais rendre hommage à mon cher grand frère et maître, Mamadou Baldé, woɓɓe inna mo Goûter Lycée, woɓɓe inna mo Baba Galle. Pour la petite histoire, min hari miɗo yiɗi waɗugol théâtre on au début. Donc, j'ai commencé par le théâtre. Après, woniri non mi fuɗɗi waɗugol ɗin piiji théâtre. Parce que bi, quand mi waɗayno sixième année, c'était dans les années 2000, 99, 2000. Donc, hari on tuma lan école primaire, en 2000, je suis rentré au collège. Donc, woniri non, quand mi yiidi e Mamadou Baldé, c'était en 2008, 9. Donc, mi fuɗɗi cinéma on. Donc, par rapport à ça, woniri non, maintenant, mi anndindiri e woɓɓe. Ah, j'ai pas oublié la troupe Nafa Jama, voilà. Donc, woniri non avec les Bayasin, haa ka mi fewndori ɗoo ni. Donc, mais min wonɗo mon grand maître, mon formateur, c'était Mamadou Baldé. Et sans oublier aussi le grand comédien de tous les temps, Ibrahim Sori Tunkara, Grand Tunk. Big up, gros bisous à vous. Ah, l'acteur ou l'actrice qui m'inspire. Acteur ɓe buy no woodi inspiré ɓe lan ɓe mi ndaarata ko tawata hara ɓen on kadi c'est des, par exemple, je vais commencer par la vaillante Kade Seck, que j'admire beaucoup dans ses rôles parce que voilà. Et quand je vois Hadjiratou Baldé aussi jouer, c'est une fille qui me fait rêver. Et côté acteur aussi, miɗo yi'a acteur ɓe buy ko welata lan, sensé dans leur texte. Je vais donner ici le nom de kanko Mamadou Baldé, quand je vois Gorko Soussaï jouer, quand je vois Kenzo jouer, Ablaye Pessé, quand je le vois jouer, ça m'inspire beaucoup même. Et plus loin, il faut voir aussi, comment je l'appelle, Wouri, communément appelé Tchoppi. Quand je le vois jouer dans ses rôles, ça m'inspire beaucoup. Ko finansata filmji an ɗin min, fayda gouvernement alaa finansude, parce que au début, hari BGDA no woodi, mais hannde, hannde, beaucoup le savent, alaa droit d'auteur, alaa en Guinée. Donc, wano oo ɗoo, c'est une actrice, ko banndiraawo an, donc, ko yeru ko men demerdi wo. Si oo ɗoo no mari seeɗa, ndan mari seeɗa, oo too no mari seeɗa, men jonnindira juuɗe, on finance nos films. Mais gooto alaa finance o filmji amen. Et là, personnellement, je vais lancer un appel solennel. Kala marɗo ou quelqu'un qui a envie de nous aider, yo on tigi aru. Les portes sont grandement ouvertes, on n'a pas de limite. Buy kadi sikkay ko men tournata comme les Nigérians. D'accord, j'accepte, mais yo ɓe faamu men. Religion ji ɗin na gootum, wano banndiraawo an ɗoo, mi wata innde oo ɗoo yo ɓorto e télé, ko yimɓe fow yi'a. Ça peut pas. Mais sa ndaari wano les Nigérians ou Ghanéens autres, ɓen ɗon ɓe waɗa ɗin piiji. Donc ɗum hatta menen men tournira wa ɓen ɗon. E kadi menen ko men tournata ko men faalete que ça reste dans les annales, hara mo kala maandoto. Donc, ɓay ɓiɓɓe men ɓen, e miñiraaɓe amen ɓen, e taaniraaɓe ɓen, tantira, Donc, ɓen fow aroyay ndaarugol ɗum. Donc, sago amen nde ɓe ndaari wo yo wawa ko hanki waɗi hara, ɓe wawa e ndaarde. Mais mi watta waɗde piiji goo bizarre. Donc, are wallitoɗon min, miɗo lanci appel. Kala faalaaɗo, are wallon min, finance on filmji ɗin, min joua. Donc, min alaa ko finansa filmji ɗin, haray meɗen tori ballal. Kala marɗo feere, woni mbuuɗi, woni matériel, walle min finansa non min filmji ɗin. Parce que ni ni, min débrouilloto woni. Financement fus alaa. Piiji buy no mankani min. Hay si meɗen tournude ñaamete alaa. Donc, alaa ko finance en fait. Conci alaa. Fus, moyen de déplacement, rien. Donc, wallite min. Ko Allah non woni ballo, mais si sabuuji ɗin heɓike, ɗum no ɓuri piiji ɗin fow. Ɗo yii yimɓe buy no ɗo, leƴƴi buy no ɗo, ɓe avanci e culture maɓɓe on. Mais pourquoi pas enen haali Pulaar? Donc moi je lance un appel solennel, wallite men. Si ari mettugol woɓɓe yaafe, ko mi paykun, ko mi ñaamoowo lanɗan. Parce que kala ñaamoowo lanɗan fanɗi. Ɗo conseil mum mi wata jonnugol génération wonɗo arde on. Wano min, je ne suis pas ancien dans ce milieu, mais je sais, j'ai beaucoup d'expérience dans ce milieu. Donc, ɗo taw ko mi wata wolande jama on, kala ko yiɗuɗa, yiɗu. Parce que o affaire cinéma la Guinée, ça je le dis à qui veut l'entendre, mbuuɗi alaa e mum fus. Ta, ko yetton ɗo, fayda, ko onon wonɓe Europe ɗo, wallitii men yeru ko waawi kon, parce que aduna on ko wallaaɗo wo fooli. Ko ɗum ɗon. Mais ko mi waajoto génération on, ta ɓe waɗu affaire kaalisi ka hakkille. Yo ɓe ƴettu côté formation. Toute personne ou toute chose que tu as envie de connaître, essaye d'apprendre. Si a janngi, si a janngi, a faamay. Si a faami, haray a waawi. Si a waawi, a wooway. Si a woowi, a foolay. Ou bien, Lawratu, ko non ɗum marɗa ko yewta an kadi? Haray min ko mi mari ko mi yewta ɗo hannde. Haray tawa hiwro jama julɓe ɓen fof. Famɓe ɓen ka chaîne Ama Champion. Ah, ok, awa, awa, awa. Jooni min diray non quoi. Mi faami, mi faami. Anndi haala ko seeɗa seeɗa quoi. Ouais. Donc haray min kadi ko mi wonɗo fuɗɗaade, donc haray on tigi woowaa ɗum ɗo, mais haray ekkitoto woni quoi. Voilà. Donc ɓay huunde fof ko sabu. Min kadi haray ko Allah e oo ɗo. Barke Allah, min faami. Allah, ok. Non. Anndi haala ko seeɗa, Pulaar, ko boobo. Pulaar no metti wolde. Voilà, donc, ko wi kon, c'est une actrice, je sais, c'est la révélation. Voilà. No gasa buy rewi e junngo am min e fanɗuɓe. Beaucoup sont passés avec moi. Mais min mi alaa école innugol cinéma. Mais yeru ko on tigi anndi kon, waɗay e weeɓitana on tigi inna ko ni, ɗum ɗo ko ni, ko ni, ko ni, ko ni. Donc haray min ko mi toroto génération future on, ko wakkilo, ko wakkilo ɗen. Ok, ok. Si en wakkilike, annden. Parce que eneɓe amen buy no woodi, wano sa ndaari les Wuri Kuyi, les Sarsan, donc les brigadiers, les mon directeur, les Mammato, ɓen non fof ko mawniraaɓe amen e ɗe golle. Mais hannde kadi si menen kadi men hikkike, ko ma men acca ko woɓɓe goo ara fiinoo e mum. Donc si tawi men heɓii kadi ɓe men fiina, ko ma men walla ɓe, min fiina ɓe dans le bon sens. Donc haray kon faalte wowlugol ɗo, Lawratu. Donc ekkitagol. Awa. Si ekkitike waaway. Awa, ko non. E kadi mbuuɗi alaa e ɗe golle men. En suɓi, parce que c'est une passion, c'est une volonté. On a envie de conseiller des gens wallitooɓe. Donc haray ko ɗum kadi mi watta kadi. Onon jama, yandi mi torike on, wallitee men, faabee men. École cinéma on, école cinéma on alaa ga. Ko ɓe innata kon Dibreka, oui, c'est vrai, ça existe, mais ton, c'est un long cursus, ko tawata no juutani woɓɓe. Donc, wano moi, en tout cas, j'aurais souhaité faalaaɗo yo ekkito. Ɓe innay non ko golle puyɗo ni, mais min miɗo anndi puyɗo waata waɗde ko ɓe inni kon pese. Puyɗo waata, parce que ko yetto menen waɗooɓe ɗum ko faalaaɓe jombude, e jombaaɓe, e fiyansaaɓe. Donc ɓen woni waɗde ɗum e ɓii julɓe e julɓe. Donc voilà. Émission Actu Comédie, je dis d'abord grand merci à moi-même parce que je suis l'initiateur, je suis le créateur de cette émission. Donc mi miijiti haa mi tawi no woodi ko mankani yimɓe ɓen, vu que gooto alaa renseignaade e comédien ɓe ɓen. Mais si tawi hannde goɗɗo jotto inna, "Ah, Ama Champion ko jombuɗo, Ama Champion jomba, Ama Champion no fiancé, non. Ene Ama Champion, donc ɓe yeddotira fii ɗum ton. Ko ɗum non, ko ɗum addi haa yo mi créé o émission, parce que wano min hannde, woɓɓe no innayno, "Ah, Ama no jombi ni ni." Non, mi jomba. Je suis célibataire. Ɓeyngu an dogi lan. Voilà. Mi renseigné ma ko faala anndude kon quoi. Donc, tu n'as pas besoin d'aller ailleurs. Donc, tigi tigi on, je me donne chapeau. Hay si watta, mais moi, je me donne chapeau. Donc, je dis big up à toute l'équipe, surtout à mon caméraman, Bando le boss, Djibril Keita. Donc, je te dis gros bisous et merci. À bientôt. Ciao, ciao. En yiidi e o artistiijo Amadou Doumbouya, hara en yi'i ko o holli ɗo kon. Voilà, musidɓe yiɓɓe wonɓe ndaarde, haray ko min tigi Ama Champion, comme no wowliri non, comme innugol donc fenêtre on ka haala Pulaar, enen en wiyay wundari. Wundari ko fenêtre e haala Pulaar. Mi faala yo yaw ndaaren wawnooɓe effortsagol fii ndaarugol si yaada e mbuuñaa. Voilà, musidɓe yiɓɓe, on jentike ɓe wonnooɓe répondude ɗi question ji, parce que ka émission Actu Comédie, ɗon anndi ko asewe kala ka chaîne men ɗo. Hari buyno ton, hari ɓe lanndike pourquoi pas Ama Champion, mi sikki hannde on ari e heɓugol. Donc, ɓaynaaka ɗuɗɗingol haala, ko woowi ɗen anndi chaque jour ou chaque samedi, en waɗa question. Voilà. Question, no woodi. Haala. Question no woodi hannde. Aywa. Min question mon faalaa o, ko lanndagol. Ko honno moteur wiyetee e Pulaar? Awa on nani, yo jamaa, question mo men posi on hannde, honno moteur wiyetee e Pulaar? E moto, moto. Moto. En fof ɗen anndi moto na Pulaar. Pulaar. No, en moto vrai ko haala Pulaar. Ɓeeɗa na e annasaara, ko haala moto no innetee ɗon, awa. An répondu ɗon. Voilà, musidɓe yiɓɓe, hannde kadi ko ɗo arten e haaɗugol, inchallahu, en e asewe aroyo, si muuyoowo muuyi, ka chaîne Ama Champion, à partir du samedi. Continuez à vous abonner, likez, wassalam, partagez, commentez, car la famille ne fait que grandir.